Helo. Mae yna sawl le sydd yn medru dirywio fel dan ni'n mynd yn hun. Ond mae yna lot fawr o bethau fedrwn ni'n wneud I gadw'r cryfder. Dwi am ddefnyddio roller heddiw yma a hefyd peg dillad. Mae hwn yn eitha mowr. So, dyn ni am cynnesu fyny efo hwn I ddechrau. Beth am gafal hef y roller hefo'r llaw a gwasgu? Ac dwi'm yn gwybod os fedrwch chi weld ar eich braich eich hun, ond dwi'n sylwi ar ymraich chi. Mae'r cyhyrra ar blaen ymraich chi fan hyn yn gweithio, a hefyd yr cyhyrra ochr yma i'r braich. Ac mae cryfder y llaw yn holl bwysig. Felly, dyn ni ddim I fod I anghofio am yr cyhyrra yma. Gwasgu, gwasgu, a gynadwy yn newid i'r llaw arall. Ac os na gynnwch chi roller peintio, mi fydwch chi ddefnyddio sawl hosan wedi rowlio I fyny, neu rhywbeth arall, wrth gwrs, I wasgu. Ond beth sy'n dda efo hwn, bod o'n eitha soled tu fewn ac ar y tu allan. Mae o'n deimlad neis, mae o'n esmwyth o dan yn llaw I. Mi fedrai hefyd rhoi un llaw ar un ochr, llaw arall ar ochr arall, a fedrai gweithio'n sgwydda hefyd wrth gwthio I mewn, codi'r breichau I fyny, ac yna wrth I fi wthio I lawr, waw, mae'r gardd hwn yn gorod plygu. Dych chi'n gweld bod o'n gorod ymestyn. Ac yna I fyny a fo, a mae'r gardd hwn rwan mewn siâp fwy sydd. Ac yna fel dwi'n gwthio I lawr. Na fo, a dwi'n teimlo'r gardd hwn yn gorod cael ei weithio. Ac yna mi fedrai droio un ffordd ac y ffordd arall. Ww, ges I glec o fanna. Braf. Ac yna mi fedrai wneud cilchoedd hefyd. A mi fedrai wneud y symudiad yn fwy, a mi fedrai fynd ar symudiad dros ymhen. Felly mae yna gen gymaint o bethau fedrwn ni'n wneud jyst efo roller paint. Mi fedrai hefyd fynd ar roller o gwmpas cefn yng ngwddw ac I lawr. Dyna ni wedi gwneud yn ymarfer yma, hefo pêl yn do. Sawl tro, a mae siŵr lot fawr o gwahanol defnyddio hefyd. Dwi'n siŵr dyna ni wedi gwneud efo pin rowlio hefyd, ac yna ffordd arall. Felly, os ydych sgwydda chi a'ch garddwn yn dechrau blino, dyrwch y roller I lawr, a mae fo'r peg. Rwan mae hwn yn eitha chunky, so mi fedra I rhoi'r peg rhwng y mawd a'r bysadd y ddau bus cynta ac yna gwasgu. A dwi'n gweld y cyhyrra yn gweithio. Ac yna i'r ochr arall, so dwi'n rhoi'r peg yn llaw. Ac yna gwasgu, wrth gwrs, tydi hwn ddim yn codi curiad y galon a ein byd felly. Ond eto, mae o'n, fel o'n i'n deud yn cychwyn, mae o'n bwysig I gadw'r cryfder. Mae'r symudiad yma lle dyn ni'n rhoi'r bawd ar bus bach, canol, bus modwy ar bus bach. Mae'r symudiad yna dyn ni'n galw fo'n opposition. Felly, dyn ni eisiau medru gwneud y symudiad yna, ond hefo cryfder. Gofalwch rŵan fydd yr peg yma'n seithi allan o'n nwylo I. So mae'r bawd a'r bus cynta yn gwasgu. Ac yna dwi am gwneud efo'r bus canol. A dwi jyst yn edrych, gyda fi rhyw drwg deimlad bod yr peg yma wedi fflio allan o mysaf. Ac yna yr bus modrwy. Ac yna gwasgu. Ac yna y bus bach. O, gofalu, gofalu. A dwi'n mynd I newid i'r ochr arall. A dwi wedi gorfod gwneud yr ymarfer yma, achos dwi wedi dislocatio'r bawd yma wrth reidio'r ceffyl un tro. Felly mae o yn wan I fi, so mae o'n bwysig I fi defnyddio rhywbeth fel y peg I gryfhau'r cyhyrra. Achos dwi'n eisiau colli'r symudiad yma fel dwi'n mynd yn hun. Ac os dwi ddim yn ymarfer, dyna be fydd yn digwydd. Ac yna i'r bus modrwy, waw. Mae hwnna'n anodd I fi, ac yna i'r bus bach. Felly, os ydych chi'n ffeindio fo'n anodd, does o ddim byd yn bod ar helpu efo'r llaw arall. Ac yna ymlacio. So mae hwnna'n rhywbeth reit handi I gael tydi, yr hen peg. Nôl at y roller. Dwch chi'n ei gael rŵan ymarfer efo mynd â hwn reit rownd y corff. Cilchoedd mawr. A beth am ymestyn I fyny, dwi bob amser yn meddwl mae o'n haws. Os gynnwch chi rhywbeth yn eich llaw, gynnwch chi fwy o ffocws. A gynnau fyny, ymestyn a drosodd yn ni.
A dyna fo, unwaith eto hefo'n props rhyfedd. Gobeithio 'dach chi 'di mwynhau.